Gerwyn Jones dwi. Bob dydd dwi'n dreifio tractor. Torri Gwair cea cricket, cea ffwtbol, cea rygbi, ysgolion, a wedyn parc chwarae a llefydd felly. A wedyn yn y gia fyddai'n mynd rownd yn torri cloddiau a wneud gwaith ar ochr yr ffyrdd. Lle dwi'n cyfro di o Llandudno, Junction, Glan Conwy, Llarwst, Betr Coed, fyny Cerrig Drydion, Dywydd Elan. A wedyn dwi'n mynd ar draws Conwy, Pen Mawr, Llawn Fechan. Mae gynna i cea cricket a cae golf. Fyny Rome, dwi'n gorfod torri heina bob wsos. Dwi'n trio torri nhw diwedd yr wsos. Wedyn, maen nhw'n barod at penwythnos yn nhw'n gael chwarae. Y darn gorau am y gwaith ydy... dwi'n y tractor bob dydd, ond mae yna lot yn deud, o'r dydych chi'n cael wsos o holiday, mae lot yn deud fi. Pam ti eisiau holiday, ti'n gweithio. Mae dy job di'n holiday yn gweithio ar y tractor. Y tractor bob dydd, ond ie. Mae'n gret, yndi, dwi'n mwynhau o. Mae'n fawr iawn. Da ni wedi cael tractor newydd a wedi cael mower newydd. Mae'n tractor mwy na be da ni wedi cael o blaen sy'n help achos dwi'n mynd i wneud mwy o waith ar y ffyrdd a balli wan. Maen nhw'n cael injan dorri clawdd newydd i fi. A wedyn un mwy a wedyn fyddai'n torri chwanag o gloddiau. Maen nhw eisiau trio cadw gwaith i gyd i fewn yn lle cael contractors. Efo'r machine yma wan, dwi'n gwneud bob peth o'r cab. Dwi'n tynnu lever yn y cab a mae'r machine yn disgyn i gyd a off o fi, Torri Gwair. Ymunwch â thîm Conwy. Conwy.gov.uk /swyddi